Qırımnıñ eñ güzel yerlerinden biri olğan Qızıl Qoba yanında yerleşken raatlıq meydançıqta Vatanımıznıñ çeşit köşelerinden kelgen yaşlar raatlıq künlerini faydalı keçirmek niyetindeler. Yaşlar şurası teşkilâtı başlığında ellige yaqın yaşlarımız er sabah beden terbiyesini yapıp, orman ve dağlarda kezip taze avada bol-bol raatlandılar. Adet üzre biz bu eki gecelik lager yapamız, yani cuma aqşam üstü kelemiz, yerleşemiz yerimizde, tanış olamız bir-birimiznen. Kün devamında ise seminarlar, treningler, körüşüvler keçirip meraqlı ve faydalı bilgiler almağa vaqıt ayırdılar. Yaşlarımız lager devamında şahsiy inkişaf, ruhiyat, maliye, din ve milliy areket boyunca bayağı kerekli malümatqa nail oldılar. Bu lagerge meraqlı musafirler de teşrif buyurdılar. Olarnıñ arasında Qırım musulmanlarınıñ müfti muavini Ayder İsmailov, milletimizge çoq hızmet etkenlerden biri, milliy areketçi Şefiqa apte Konsul. Körüşüv devamında Ayder İsmailov aile içinde olğan munasebet aqqında söz yürsetti ve yaşlarnıñ suallerine cevaplarnı bermege tırıştı. Yaşlar bizim kelecegimizdir ve umumen er bir milletniñ kelecegidir, onıñ içün olarnıñ öz dini, örf-adeti, medeniyeti aqqında doğru, sağlam bilgilerge saip olması ve bunı menimsemesi pek büyüktir. Onıñ içün menim içim quvanç tolu, çünki Yaşlar şurası teşkilâtı bu kampnı teşkil etti, yaşlarnı topladı ve Özüne kerekli dep sayıp yaşlar em milliy areket veteranlarını davet ettiler, em de din adamlarını davet ettiler ve özüniñ medeniyeti aqqında, milliy areketi aqqında daa ziyade ögrenmege tırışalar. Onıñ içün bu tek quvançlı bir şeydir. Allah olarnıñ yardımcısı olsun. Şefiqa apte ise yaş nesilge sürgünlik, milliy areket ve avdet aqqında malümatlar berdi. Yürek ağrısını milliy areketçi öz ve halq yırları ile bildirdi. Şefiqa apteniñ diñlegen yaş nesilimiz közyaşlarını saqlap olamadılar. Gençlerimiz kün devamında çoq çalışqanlarına baqmadan, aqşamlarını oyunlarnen şeñlikte keçirdiler. Lagerge ilk sefer qoşulğan Selime İsmailova öz teessuratlarınen paylaştı. Asılında, Yaşlar şurası teşkilâtı teşkil etken böyle lagerde men ilk sefer bulunam ve aqiqaten, kerçek aytqanda, çoq memnunım. Biz tek birinci kün mındamız, tünevin gece keldik, bugün işte, bugünki programmamız çoq güzel, meraqlı. Asılında, qayd etmeli ki, mında kelgen insanlar, teşkil etken bu künlerni, bu tedbirni insanlar, Olarğa büyükten-büyük teşekkürler, çünki em de meraqlı treningler keçirile, em ondan ondan da ğayrı, meraqlı insanlarnen, em olarnıñ ayatınen tanış olamız, em ondan da ğayrı kendimizge bir bilgiler, ebet de, qazanamız. Yaşlar şurası böyle lagerni endi beşinci kere keçire. Şunı qayd etmek kerek ki, lagerler yardımı ile Qırımda üç yañı aile quruldı. Ayder Acimambetov, Dilâver Memetcanov, Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.